Detik-detik Sobriki disawer sama warga dan RT bagi RW 03. Berapa lu ini? Oh, kan ada yang nyawer tadi. Binatang-binatang. Bintang. Oh, bintang. Lah iya. Oke, kita sambut bersama-sama bintang tamu kita yang sudah tidak asing lagi di dunia goib, Riki. Ayo, Ki. Bapak lu medi. Dedemit, ya. Dulu nyata dong. Oh iya udah. Ini, Bapak tumben keren amat, Pak. Loh iya dong. Betong, gua sini tuh tahun besok kan ada pemilu. Waduh, waduh, waduh. Terima kasih, Bang, terima kasih, Bang, terima kasih, Bang. Kantong lu banyak ya. Terima kasih, Bang. Kantong ini, kantong ini. Gak usah, ini mah bagian kita. Gak usah, kok, nggak usah. Ini jatah saya kok. Jangan kembali gua, jangan gua. Diam, Lumayan. Diam. Udah bayar. Diam. Iya. Ini, kalian mau ngapain? Bapak mau tahun depan mau nyalon. Wih, bagus, Pak. Loh iya dong. Bagus, Pak, ntar di sana Bapak didandanin, Mbak, pakai bedak, pakai lipstick, Lah, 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 lah. pakai sedo, pakai kasih PT, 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 PT. Oh, PRT, terima kasih PRT, terima kasih banyak PRT. Iya. Tuh, Ki, Ki, kita ngapain, Ki, kita ngapain. Terima kasih, Mas. Terima kasih. Terima kasih. Kantongin, Ki. Ya udah. Buat ini, buat ini. Buset dah. Eh, kamu mau nyalon ini? Cocok nggak kira-kira? Tadi kan saya udah bilang, nyalon.